Tatou mataupu lea ua tatou oo i ai tatou, tatou see i upu e maua mai ava. O le a le mafuaaga, o le a le mafuaaga o le laau lea o le ava, aua e faitau eseese foi nisi o faitau o le atunuu i le mafuaaga o le ava. Ia, sua le ava ae toto ona ata. Ia, o le gafa o le ava. Oh, gafa o le ava. Ia ma nai ava ia o le makimaki mai vasa, o fea na mafua mai lea ava o le makimaki mai vasa. Ia, o le uga o le i'a sa. Ia ma le ava e feai ona feai ona lau pe feai ona ah Feai ona lau. Feai ona lau. Ia o nai o le a se lua faitau i le o fea e mafua mai ai le la, aua e oo foi i le ava, e le o kasi foi finagalo o le atunuu i le mea na mafua mai ai le laau lea o le ava. Faatalofa atu Samoa i lenei afiafi. O fuaitau e fai i faiva o le gataifale. Fai mai a sasi taga a le tautai, ua le atoa atu i le liu o lona vaa. A o le fuaitau e fai i le tuavao, a ilo taga o le alii seu, ua ae fua le seuga. Ae a malumaunu tia seu o le atunuu ona faapea lea o upu o le atunuu, o lea ua matalupe le seuga. A lea ua sulu i moega le galoa ua tautau foi le gafaoe. Ma o lupe sa vao eseese, o lea ua fuifui faatasi i lenei afiafi. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua Samoa, sa tofu ma tagata malaga i lenei aso. Lea ua tatou toe feiloai i luma o le polokalame, e ui lava i lenei vaitau o le tausaga, i le malosi o le malulu ua tatou i ai nei, ia ae le gata i lea o le malaga a le maliu ma le oti. Ia ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua ia aumaia lo outou soifua i lenei afiafi. Ia viia le Alii. Paia o le Talalelei, le aufaigaluega totofi a le Atua ma paia o Samoa, ia matou te faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. E le toe vaea le fala ooto, ia o le laau ua maea ona tatulaga. Lenei afiafi, ia o lea ua tatou oo mai i le taimi masani o le polokalame o le Vaofilifili o Samoa i luga o lana, luga o le leitio po Aso Lua taitasi. Ia o le matou tatalo Samoa pe a ona faasoa le tatou polokalame, tuaoi le mamae ma le usi, mamae i le alofa ae usi i le fealofani. Mau eseese le atunuu, ia a o le tofa ma le faautautaga e salagi ai mea uma, ia manuia lau faasoa i lenei afiafi pe a tatala atu le tatou laina. Talofa, alofa po. Ae le o ola mai lau mic, alofa po. Malo. O soifua. Malo le mea lea o le internet ua. Malo le soifua maua ma le lagi e mama, faatalofa atu i sa selua. E foi le ua le lia o ao. Ia. E o tokau, e faapea foi ia. Fetalaiga le mai. E o e fetalai, ia, tatou na. No. Ia, malo faafetai o lea ua faafofoga foi le tatou atunuu i lenei afiafi i le faatalofa ma le faafeiloai aua le amataina o le tatou polokalame. Ie. Ae i ai lava le ua ou manatu ua leva lava ona ou mafaufau i le mea lea, ou faapea, atonu ua talafeagai foi lenei afiafi Ie. e aumai tatou te faasoa e amata ai, leaga ua fai si malulu alii o le afiafi alii. Se i tau faavevela laitiiti ai. Ia, na amata loa lea ma solo lelei foi le tatou faamoemoe. O le fesili faamolemole lava Vaivai, leaga o lea ou te vaai, o lea e fai lava fai lava si ou pisi i faalavelave, aemaise mea ia tau maliu. Ua tele ina ou matamata i le tele o maliu ia e sau nei i luga o le upega tafailagi. Aemaise lava le taimi foi lea o sii ai le paolo tu. E i ai la le isi maliu na ou matamata ai, toeitiiti atoa le afa itula o le lauga a le paolo tu. O le umi ia, ona ou faapea lea, Ia te au lava ia ua, i lou lava ta, ia te au lava ia ua fai lava si umi tele. Ia ae soia ia, na pau lava foi e eseese ia foi tagata ia ma latou faiga o latou faalavelave. Ae pei o le uiga lena o lau fesili foi lea, pe i ai se, pe i ai se eseesega o le puupuu ma le umi. Aua e i ai le isi upu foi lea a tatou e lelei le puupuu ae malie, a. Ae leaga le umi, ia ae fai mai na o le tuli momoe o tagata le mea lea e maua, ae lelei le puupuu ae anoa, a. Pei e tau faapena le uiga o se manatu, a. O lea la o le a tuu atu ai le fesili i lau fetalaiga Leulumoega. Malosi. Ia aemaise foi la e faalogologo mai Saleaula. Ia, e lelei lava le tatou faasoa foi lele se i faafofoga foi le atunuu. E le o ia tatou se tonu, ia ni na ni o latou lagona faatupu manatu. Ia, o le mea sili lea ua e fesili tonu mai lava lea ua pale mai le sa o Saleaula. O le isi pule faavae o le nofo a pule i Salafai. Sili lea ua pale tonu mai le fetalaiga ia Alofipo. Ia, e maua lelei ai le tali o lau fesili. Ia, o se taimi la ona fetalai lea o Alofipo, ia leaga lea ua e fesili i le tulaga lea, ia e moni lava au. O lea e feagai si o matou aiga ma ia ma le faalavelave foi e ala i le maliu. Ia ma ou tala atu ananafi, o ananafi lea na alu ai le matou si, matou sa pao le tu. Malie lava. Le matou maliu lea na i ai, ia, vaeatu le... O le upu moni lava lau Afioga Tofa, o le mea sili lea ua e fesili mai o lea e pale mai le fetalaiga ia Alofipo, ia e eseese lava faimea a tulafale. Malie lava. Upu moni lava, e eseese. E tofu lava le tulafale ia ma lana ia faimea i so o se mea. Masalo foi po o lena na e silasila atu i le matou paolotu na alu ananafi, e le i atoa se 5 minute. A umi lava o le 5 minute lea na, po o le 7 minute lea na fai ai ananafi. E manatua lelei o mea ia o folasaga ma isi mea, o mea na a oe. Malie lava. O mea na a le, O mea faaopoopo. O mea ia e faaopoopo i mea faapea. O mea taua i sii aemaise lava mea nei o paolotu, ia manino malae, malaefono, manino lagi o aiga, manino faalupega o le nuu lea e tupu ai le faalavelave. O le mea taua lea. E oo i le toga, o mea ia ua manino. A o isi mea e faaumiumi ai le lauga, ia, o folasaga. O folasaga foi ia e leai, o le mea la lena e uiga o lau tala, e eseese lava faimea a tulafale, e eseese lava ia faiga o lauga a tulafale ma le lauga. O le isi tulafale ua ala ona umi lana lauga, o le tau atuga i le aiga ma le atunuu, o ia o le matua lelei lava o lana lauga. Ia o ia e masani i le tele o alana upu. Ia, a ua avatu e aumai se upu e le fetaui ma le maliu lea e fai. O lea la masalo leaga, aua leaga e fesili mai ia te au leaga e silasila atu ananafi o lea sa alu le matou paolotu. Ia leaga e silasila atu e le atoa le 7 minute o le, o le matou paolotu. Pau lava le mea e taua, pei foi o le ata tala e masani ona avatu i luga o le polokalame. A faapea ni o le tou aiga lea matou te o atu i ai, e te le o fia faafofoga mai i ni alagaupu upu ma nisi mea. Pau lava le mea la e te fia faafofoga mai ai, po o sao atu faalupega o le tou nuu, o malaefono o le tou afioaga, ia o lagi o le tou itumalo, ia ma faapena. Pau lava lena le mea o la e, ia, na e moni ai lau saunoaga, leaga ua tatau foi ona e fesili leaga o oe o le taulagi. Ia, pau lava lena o le mea e fia maua e aiga, ia sao atu. O isi mea e faaopoopo, o mea na a oe. O mea na e tuu i le faitalia o le lauga. Ia aua foi ne i umi tele aua e umi tele atu ua maalili taumafa. A Alofipo, a umi tele le lauga ua maalili taumafa o le mea lea e tupu. Ia ma lou faaaloalo. Malo, manaia le saunoaga a le taulagi, aua e le faapea o le vaofilifili. O le taulagi faapea foi lau fetalaiga Leulumoega, ia faapea foi au nei e faasao ai se mea ua sese. Ae o le tatou talatalanoa e maua ai manatu. Malie lava. Aua o le isi avesi, afai e 10 matai eseese la i o i le I le isi itu, e manao lava le tulafale lea ia lagi uma. Ae ia te au lava ia ma lau tilotilo ma lata foi fai mea, vaeane tulou Samoa, e pau lava le mea e tilotilo i ai le tulafale, o faalupega o le ua maliu, ma faalupega o le la e soifua mai. O le toalua o le tagata lea ua maliu. Pau lava lea o le mea e te alu agai i ai. Ae i ai le upu e ave e taaofai uma ai aiga uma, o Paolo ma Gafa, ma e fai mai. Ia, a o le mea lea ua i ai nei, ia afai o faataitaiga, afai o tofa la i o, na ala ona mafua ona afio atu tofa i o, e tau i le aiga lea. Ia, e ala foi ona maliu atu ia vaivai i o, e tau i le aiga lea, po o le aiga fafine, po o le aiga. A alu atu la le tulafale, o le isi tulafale e alu atu la fesili i le aiga, oi, o fea foi e afio mai ai tofa, fea foi e maliu mai ai. Aua o le tele lena o isi faleupolu. E tuufesilisili ona manao lava lea e fofola atu le vala lea. Ae ia te au lava ia, a e manino i faalupega o le ugaalii, tulou lava le faafofoga mai a Samoa o se mea faafaigofie. O le auga lena o le faamoemoe. Ae taaofai uma lava aiga, o Paolo ma Gafa ma e fai mai. O le isi mea lea e i ai lea ua tatou maua nei, o le tele ia o matai, o le mea lea o le fatuai upu. Ioe, pei ona e fetalai Leulumoega, e saunoa foi koe, o le tele o alagaupu ma folasaga ma mea faapea. Ia, o le mea, e pule lava le faleupolu ia, ae te fesili i lou mafaufau, o fia faafofoga ea le aiga? Aua o mea nei o maliu, e alu le aso o saofafai Paolo ma Gafa, e alu le aso o saofafai nai lou matua ma nai toeaiina. E le o toe fia faalogo se mea umi. Pau lava le mea la e matau mai e le aiga, o la ua iloa o le Paolo tu lea. Ia, e pei lava ona ou fai atu Samoa o lea e te faafofoga mai, ia e le aoaia e vaofilifili tatou atunuu. E pule lava le faleupolu ia i lana folasaga ma ana mea e fai. Ia, ae e na o se faamanatu, na o se talatalanoaga e tupu ai manatu. Aua o le mea lena o lea e tupu nei, aua e faalogo foi i mea foi a matou aiga pe a tau i ai, e uma loa o fai le puki ka faalogo atu faapea sole. Lauga umi tele la faleupolu se sau fia ai. Ai la se aua ia o le toatele o faleupolu matutua, tama matutua o le atunuu. Tama fai mea puupuu lava la ia, e le umi. Ia maua le auga o le faamoemoe, mafua ona aumai e ala mai i le fafine pe ala mai i le tamaloa, tulou lava le gagana faafaigofie e faafofoga mai le atunuu. Ia, e pei lava ona ou fai atu, ia, o le tatou polokalame na ona tatou talatalanoa ma faamanatu, ia ma faatupu manatu foi i le tele o faleupolu. Ia, o le toatele foi o nisi o faleupolu e talavou lea e i ai nei, ia, ua faapena foi. Ia, e leai lava se isi e pule i lena mea, e pule lava le faleupolu ia, ae na o se mea tatou te talatalanoa ai ma faamanatu. Vaeane le faafofoga mai a le atunuu, manuia lau faasoa. Manaia foi le mataupu lea ua faamatali mai e le Afioga i le Taulagi, aua leaga o mea lava ia lea e tutupu. Le a ou le, le a ou le taua le suafa o le tulafale lea o le tagata matua foi o le tagata upu. O le maliu mai o i le itu o Falealupo. Ioe, o le tagata foi ua e silafia Alofapo, masalo foi ua silafia e vaivai o le Malo, o le a ou le taua lona suafa. Ah. E mea lea na e tau o le, o le faatoeaina. E le i umi lava na fola atu ai e le toeaina. E le i umi lava pe a, masalo pe atoa pe na o se 7 minute ae uma. Ua uma uma lava mea uma. Alu sao lava le toeaina, e le i i ai se folasaga. Alu sao lava le toeaina i le auga o le faamoemoe. Le auga o le aso. Ah. O ina la na ou nofo ma ou mafaufau foi lele, faapea e sao lava e tau sao i le upu foi lele le tulou lava le faafofoga a Samoa i le vale o le matou nuu. E pao pao lava le tamaiti aumai e le maona ai se ai. Ae a pao le tama matua, e sau lava e te faalogo atu e to'a lelei le moa. Ah. Pei e faapena se lagona foi le manaia o le, o le maliu lena. Aumai lava e le toeaina le mea, aumai lava uma lelei lava. Le i ai ma se mea ka foi lele. A na o mea faatupu manatu. Malie. Malo. E ua maua mai e Lofi Po le isi itu o le mea e leai ona uumi lauga. Ah. Ia lava. A faapea ou te alu atu nei e avatu le se sii o se paolo tu, a ou tilotilo atu o la e susu mai taito i o, luga i le aoao i o i le faalavelave lea. O lea ou te vaai atu foi ia Tofa lea, le afioga i le Taulagi lea. Ou te vaai atu foi ia Alofipo lea e tuu mai uma i o i le mea lea ou te alu atu e avatu le sii. Ona taumafai lava lea ia oo lata lauga i faalupega o tagata ia. Pau lava le mea e tulituliloa i le lauga, o i i le pogaki, le nuu lea e tupu ai le aiga tonu lea ma le nuu, a, le nuu pe fia selau lava tagata eseese lea i totonu o le faalavelave, e le aofia matagi i lena itu. Sugui sao lava, a, sui sao le mata o le niu e pei ona i ai. Pau lava le mea e alu agai i ai le lauga, alu agai i le nuu. O i ina e iloa ai mo le tautai poto. E foi le upu lele e fai i gatai i faiva o le gataifale. E iloga lava le tautai poto e fagota i le mafua. A, pale loa le vaa i le mafua, iloa loa le ituaiga pa e tuai ona fagota ai. Ae manaia foi le... Aua e i ai foi le folafola ava na ou vaai atu ai i Salafai, a, na folafola, folafola, e oo lava i le faamanuiaga o nofo ua faamanuia i le folafola ava. O le upu moni lea i lau tilotilo. Ua alu alu lava faapea mai, ia manuia alii o tou nofo. A lea e le i faia le lauga. A lea e le i faia le lauga o le, a, ia, foi lele lota tilotilo, ua alu alu le folafolaga o ava foi lele ua, ia, faafetai, faafetai, a te i ua liliu mai loa ma le tamaloa, pei o le a toeitiiti lava tala le tamaloa le gafa o nofo. Te i ua fai mai loa, ia manuia alii o tou nofo. Ia, a lea e le i faia le faatau a le lauga. Ia, e lelei lava lo tatou faamanatu e. Ioe. E lelei le malie puupuu, a. Ioe. Ia, malie puupuu. Ia, lena ua fetalai atu le tofa ia Saleaula, le tatou atunuu, saunoa foi le afioga i le Taulagi nei, ia, o le sao o le vaufilifili ia o le tuutuualalo ma le toe autalu. O a toaga ua tauvaoa age ma tau faaletonu, ia e toe autalu ia mama ma faamanatu. O le matou tuutuualalo, ia aemaise o lea ua tele ia matai fou ua pale foi suafa matai ma, ia lena. Fai mai le toeaina foi lele o Leilua ua mauma atu, ia, e iloa oe i lau faaaloalo ae le iloa oe i se umi o sau lauga pe a e fia lauga. Ia, manuia lau faasoa i lenei afiafi. Tatou see i le tatou mataupu, Lofipo. Tatou mataupu lea ua tatou oo i ai tatou, tatou see i upu e maua mai i ava. O le a le mafuaaga O le a le mafuaaga o le laau lea o le ava, aua e faitau eseese foi nisi o faitau o le atunuu i le mafuaaga o le ava. Ia, sua le ava ae toto ona ata. Ia, o le gafa o le ava. Oh, gafa o le ava. Ia ma nai ava ia o le makimaki mai vasa, o fea na mafua mai lea ava o le makimaki mai vasa. Ia, o le uga o le i'a sa, ia ma le ava e feai ona, feai ona lau pe feai ona, ah, Feai ona lau. Feai ona lau. Ia o nai, o le a se lua faitau i le, o fea e mafua mai ai le la, aua e oo foi i le ava, e le o tasi foi finagalo o le atunuu i le mea na mafua mai ai le laau lea o le ava. A lau Afioga i le Taulagi ma Alofipo. Ia, faafetai, faafetai atu mo le faafesili, a o la e faafofoga lo tatou atunuu. Ia ua mataulia foi ia, pei lava o le tala lea e mafuli ai le atunuu, o le tala foi lele lea e tupuga mai i Vailele. Ia, a o le ava lava ia, ia e le i toto e se isi. Ua tatou fika i ai i le tala faapea o le ava na maliu le tama tanu laia ae tupu ae ai le laau. Lona uiga la e le i totoina aua a fesili po o ai na totoina, ia e le iloa po o ai na totoina le ava. Ae na o le tupuaga la lena o le ava, o le tama lea na maliu, ia, Suasami Avaava, ia lea na tupu ae ai loa lea o le laau lea o le ava. O le isi la na tala, le tala la na e mafua mai le fanau teine a le toeaina lea o Faauluasau. Ia, i mai Vailele. Vailele, ah. Faapea o le toeaina lea na alu e fanafana ae ai, a ua le a po lava le aso e le sau, ua lana fanau teine e sue. Ia lava. Ia lea na sue atu ai i tua i Siumu, Safata, alu atu ai lava sau i Mulifanua. Ia lava. Ia, ua fiu lava teine e sue lo la tama ae ua le maua. Ia, i ina, pei la o i ina i Mulifanua na vaai ai e teine le vaa foi lea o le aufiti na omai e saili fofo. Ia. E, ona o le ma'i o le Tuifiti i lona laualo. Ia lea la na talotalo atu ai teine foi pe mumusu le aualii. Ia ua fiu ai alo le vaa e le. Ia lea na omai loa ave teine. Teine na na avatu loa teine na e toalua lea na avatu loa fai ma nonofo ma le Tuifiti lea na aloa ai loa teine. E maua ai lea o le la fanau o Sina Poula ia o lana tama o Suasami Amaama. Ia o Sina Foulua e toalua lana fanau o Soaletele le Poga o Lotofiti ia Mulivai o Vailele. Ia lea la e faapea na maliu le tama o Suasami Amaama. Ia lea la na tanu ai o. Ia lea la na tupu ai loa le laau na o le ava tasi la lena tala. Malie. Ia o le isi tala e faapea o le fanau o le fanau o Tagaloaalagi. Tama o Avaava o Alii ma Soo Alii, Soosoo Alii, faapea na na maliu le faletua o le alii ona a ua i ai lana fanau lea e toalua, o le tama lea o Avaava va Avaava o Alii. Ia na maliu loa lea o le tama ua ave le tama ua tanu, ua tuu i lona tuugamau, ia e tupu ai loa le laau lea o le ava, faaigoa loa e le Tagaloaalagi ia Ava, i le ava. Ua tupu ai le laau, fai mai tupu ai le laau e, e lima ona lala, pei ni lima o se tagata. Ia lena la na faaigoa loa lea o le ava. Ia le ava la na lea faapea na faaigoa ai loa le Tagaloa le ava lena, lea la na malaga mai loa ia, ia le tama ma aumai le ava. Lea la e maua ai le ava lea e faapea le tolu ai ava lea i Safotu. Ia, ae aumai le isi ava ave toto i Vailele, lea e i ai le maua i le malae o le Niniva. Ia pei o le o o le o sina tala atu na i le i le i le ava. Ia ae se i ta oo atu ia Saleaula po o le a foi sana motugaafa o lenei afiafi e tau faalautele ai le tatou mataupu. E pau lava le fetalai Lofi Poa, o le ava lea Tagaloaalagi o fea lea, i Fiti po o Manua. O Manua la, a. Manua, ioe. O Manua la lea sa i ai Tagaloaalagi, a. Manua lea sa i ai Tagaloaalagi. Ia. Lea i ai le ava lea. Ia. Ia Lofi Poa. Ia, o le faafetai mo le avanoa, lea ua saunoa le taulagi i le vaega lea e tusa lelei le finagalo o le taulagi aua o le, o le auiso lena lea na malaga lea e pei ona faamatala e, e Tofa, o Sina Faalua ma Sina Poula. Na nonofo uma i le, i le Tuifiti, o le, o le, o le fanau la a le Tuifiti ia Sina Faalua lea i ai e pei ona saunoa Tofa, o Saula tele upega o Fiti ma le teine o Mulivai o Vailele. Ae fanau le uso o Sina Faalua i le Tuifiti lava lea, teine o Sina Poula, o le tama lea o Suasami Avaava. Ia. Lea pei ona saunoa i ai Tofa. Ae na ou faalogo la ma matau i le isi mau faapea ina ua mai le Tuifiti, ona fai lea o lana mavaega i lana fanau aua e i ai le taimi e o ai i Samoa. Ina ua vaivai le toeaina ona fai lea o lana fai lea o lana mavaega a faapea e faamalie atu o pau te po. A faapea e a faapea ou te ofi, a tanu au, ia aua lava ne i outou veleina ni vao tutupu ae i luga o lou fanua ofi. Aua o mea na a oo i le taimi tou te o ai i Samoa, mea na tou te o, o laau na lea e tutupu ae i luga o lou fanua ofi. O mea na tou te o ma outou e saili ai tou aiga o tou tina i Samoa. Ia, o le mau lena e fai mai o vao. Fai mai o vao mea na lea na, na o ma latou. E le o taua i i faapea mai o le ava. Ae fai mai o vao na o ma le auvaega lea. E la e la i ai le mau faapea na o na ua taunuu i Manua le, le vaega lea. O i la lea na maua ai le ava foi lele lea, o le motugauso. Motugauso. Ia. O i ina lea na momoku ai le uso o le ava lea, e ave le ata i le isi, ae ave le ava i le isi, ae nofo ai le tama lea o, o ai foi o, lea na alu ai le teine lea o Mulivai o Vailele ma le isi vaega o le ava. Soa le tele upega o Fiti. Ae alu soa sami avaava ma le isi vaega ua momoku i ina le uso lea le moku ai le, le maua ai le upu foi lea o le moku ngā uso o Laivasa. Ia, o le tala e umi, ae pei na ou faamatala ai, mataali atu e pei ona saunoa ko fai tutusa lelei. Aua e pau lava lena o le mea e le o maua, pau lava le mea o fai mai le Kuiki, o mea e tutupu i lou fanua, tou te o ma outou i Samoa e saili le aiga o outou tina. Ae le o faapea mai le Kuiki o le ava lena, a o le mau lena fai mai o vao. Ia, o le upu ava la, e le o ia te au la se mau faapena. Ia, o lea foi e faafofoga mai le atunuu, afai foi e i ai nisi o le au fale Vaimauga i Vailele o latou iloa se tala, ia, tatou polokalame lava e fau faatasi. Ia, e pei ona pau lena o se mau i le, a o la e lava e i ai le mau latou ia ina ua taunuu le taimi i vai o Vailele, na e foi i ai le upu ina ua faapea atu ia ina ua la alu le teine i Vailele, ia, o a ni mea manaia i lo, ia, o le a fai mai lava le teine, e leai se mea manaia. Na si Mulivai a Vailele e te faamalo ai le masani ona faaaoga e faapitipiti ai faaloaloga. Na si ou vai lava ae faamalo ai te le lilo te le lagi. Mea uma na maua mai tala lena, ae pei lava na o le mea na te nofo ma mafaufau, fai mai o vao. Ae le faapea mai, faapea mai o ava mea ia sa tutupu i luga o le uga mau o le toeaina le Tuifiti. Ia, pau lea o si faamatalaga i le vaega lea, ae toe maua se isi faamatalaga i se isi taimi. Uma atu pe a vasoa mai le atunuu. Alo, alo le faasoa. Ia e sao lelei le upu foi lele masani ai e, e ui lava na, na taga eseese laitiiti, a, ia ae pipii lava nisi o foi o faitau, ae o lau faitau foi pei o le tala lea na aumai e le Afioga i le Taulagi, a, e o lau foi la taofi ma au i le fanau lea a le toeaina lea Vailele, a, faapea la o le tama lea na maliu o le tama o Suasami Avaava, a, faapea o le o lana mavaega lea na fai i lona tina ma ona uso. Taimi o le a faapea, e tai pei o le mea lea kasa e fetalai ai Lofipo, a, a maliu, ia o a mea e tutupu ifo i luga o le fanua, o lona fanua, ia, o mea na latou te omai latou i Samoa. I le faapea e tilotilo atu le ia Sina ma lana fanau ua tutupu ane laau ua tolotolo atu le ia aveane foi lava Samoa i le iole po o le isumu ua galingali le pogaki o le isi ia avatuga ua tifatifa. Tifatifa, ia. Ia, a na iloa loa lea, ia o le ava le mea lea. A, ia a toe tolotolo atu toe toe galingali le isi laau ia lea e ola ifo i luga o le tugamau o le tama. Ia avatuga lea o la e alu lelei pei o le na lea na maua ai le kolo. A, kolo ia tailo o lau lea mau. Ia aua e nai eseese laitiiti la e faapea la o le pei ona saunoa aua lea na saunoa le Afioga i le Taulagi, o le ava lea i Manua, a, lea na omai ma Lea na omai ma ma ia. Ia faapea la o le omaiga la lea a Sina ma lana fanau e omai e momoli mai mea i Samoa. Ae omai ma lepe le latou vaa i gatai o Safotu. Na fai mai e i ai le ava na i gatai o Safotu e igoa o le motu gauso, o tofu lava lea o le tagata ia, feausi lava le tagata ia ma ma lana fasi ava, ia, momoku ia alii ae feausi le tagata ia po o fea mea. A oo lava i le tagata i le pau matua, toto ai lona ava. Ia, o le tasi lena mau, na ia lea siiga i tai o Safotu, ae feausi le isi alii o ia i Fiti, a, i Manua. Manua. I Manua, aua o le tasi lena tala. O le tala lena e le fia faafofoga i Manua, aua e Manua o latou mea uma. O latou mea uma. Ia, lea faapea ua nofonofo le alii i Manua fia sau e sue mai lona uso, a, sau loma mai ona ava. Lea o le tala masani, sau i Tutuila, sau ai, ae oo atu Savaii tilotilo atuga, o la e olaola tetele mai ava o le isi alii lea i luga o le o le mauga i gauta faasaleleaga faapea le alii, ia, toto atu ia ma lou ava i tafatafa na e maua ai le tolu ai ava, a. Ia, e ui lava na taga eseese ia, Malie lava. Ia tala, a. Ia, a lea tilotilo atu e tai pipii ia. E tasi lava le taunuuga lea e taunuu i ai o le ava. Ia, aua e i ai foi le isi tagata na ou faalogo i lana tala, e faapea mai, o i lea na maua ai le leaga foi le tagisia la ulu o se vai a goto. Faapea o le vaega foi lena na omai e momoli mai le ava. Ia ae te i ua le ua le faaiuia, ae sau lava na o le tagata e toatasi foi. O le tala lena a le isi toeaina na ou faalogologo i ai, e faamatala e le toeaina ae tago ma faalogologo i ai faapea, oh, e ese foi la le mau a. O le tatou atunuu e tele lava mau e taofi eseese. E taofi eseese le, ia a o le mea sili lava ma taua, e tasi lava le mea lea e taula uma i ai. A o le aoga o le mau eseese foi lele, ia na tuu atu lea i le tagata e fai ai lana filifiliga ma po o fea le mau na te faaaogaina, po o fea le mau lea e fulisia i ai le atunuu. Ia. Ia, o le mea sili lena ona taua. A tatou vaai nei i tagata o le Pasefika, a? Ia. Ia le atunuu lea o Fiti alii e malama loa le taeao i nei o loi nuuava. E tai aso atoa lava o faafesagai le au Fiti i nei, e oo foi i le au Toga. A. Malie lava. E fai tatou i nei i Niu Sila, ia e seasea ona faapea sue atu, se o la e o i Nuuava i o i se, ia, se faapea, se vagana Samoa, a o i nei lava ia, vaeane foi au o alu atu e fai lau taavale i le aso i Magele i le vaiaso na tea atu nei. Ia le taeao faatoa tea le 10, te alu atu la e fai le inugaava a le au Fiti i totonu o le fale, o le fale inisinia. Ia. O lea ua tatou talanoa i ava, a. E manaia tele le mataupu o lenei afiafi tatou te faasoa ai foi le o le mea lea e tuufesili ai lou mafaufau. Na faafefea ona faaigoa e tuaa ua lagomau i tiasa le igoa o lea ava ma lea ava ma lea ava ma lea ava, a. Aua ou te faalogo atu, ia, ua i ai le lupesiga, ua i ai le lakasi, a, ua i ai le ava atugase. Ia, ae pei e tasi lava le upu e aofia uma ai o ava. Ae a ka faalogo atu la i le taimi foi lea e fai le galuega a le folafola ava, ia ua faamalau loa igoa o ava taitasi. A. Ua ava tasi o le ava 10. Ioe. Ava tasi lea nai fea, o le ava lua lea nai fea, o le ava tolu lea nai fea. Ia ua faamatala foi lele faapena, a. Ia. Ia ona ka nofo le mafaufau, ke ofo i. Ia. Ia ai ona o pei o le tala foi lea na e i ai le mea na ou faalogo ai fai mai i le mafuaaga o le ava lea e tau o le lakasi, ma e faatusa i le la o le vaa. Le umi foi lele o le ava. Ia, na nofo foi le lena tagata ia ma faatusa i le I le lakasi. I le lakasi. Pe a o le taimi, o le taimi lea, le taimi lea e kala ai le gafa o le ava. Ah, Ioe, taimi lea e tasi kala ai lea le taimi gafa o le taua ava, ioe, Alofa. malie. O le taimi lea e kala ai le gafa o le ava lea tatou te faalogo loa amata loa na lau ia ia o isi lava, o isi lava usu foi ia seasea kala se gafa o le ava. Ah, ia o ia tatou te iloa ai foi le tulafale magafagafa ma le ia tatou faalogologo loa lea pe a kala le gafa o le ava, ia o i tatou te iloa, ia eseese uma lava le mea na maua mai. Sao lelei. Ia talitonuga o le atunuu. Malo. E sua le ava e toto ona aka. A. Ia tasi lena upu e masani ona tatou faalogo e sua le ava ae toto ona aka. Sua le ava ae toto lona aka. E masani foi ona ou faaaogaina le upu lea pe a pe a fai si au tamai lauga, ia ou te faatusa la i i se i se aiga, a. Ia, po o se tama po o se tina foi lele ua ua fai i lagi le folauga a se isi o le ulugalii po o a tuua na o le fanau, a. Masani lava ona faaaogaina foi e fai faapena pe tau faatusatusa. Leva ona outou mafuta ma outou matua, a. O lena ua outou faafofoga ma outou silafia aoaoga a outou matua na aoai outou, a. O le mea lea, ia, ua alu ma le fiafia le outou tama o lena ua lava taoso outou i le fanau, ua sua le ava ae toto ona aka, a. Ua alu le toeaina, ia a o lea ua uma ona Tapena. Tapena le fanau, toto ona, leaga o aka o le ava, a. Ia aua a tatou o e sua le ava e toe toto ona aka ia toe ola ai foi isi. Ia tailo i oulua finagalo. Sua le ava e koko lona ata. Ia lo uiga o uiga o le ata o le o se fasi ava a. O se mea pipii i le tino o le ava. Aka o le ava. Ia. Aka o le ava a. Ma mai loa lea koe ave lelei a koe koko. Koe kakagu lelei aka o le ava ia koe ola ifo i se isi ava. Se isi. Ia a pei e kau fukusaga lena o le a. Ei, malie, malo. E koe uma atu se isi toeaina matua o le nuu, ia lea ua masani le nuu ua iloa e le nuu ia le mea e tatau ona latou o ai e pei ona tuua le Malo e le toe ulutai o le nuu, ia fotuai mai foi se isi e sili atu. O le ava lea o le, o le maki, ia Lafipo, o le ava lea o le afa, makimaki mai vasa. Toe pau lea o le tatou faasoa i le ava e lua ona tala le tatou laina. O le makimaki mai vasa mauga o le iasa. O mea aga mo mai ava a. O le makimaki mai vasa mauga o le iasa a. E le o le makimaki mai vasa lea na maua i le feiloaiga a Malietoa ma pe le faapea foi lea ua toe foi atu le malaga a Malietoa a. Ma le Tuimanua lea na fai le laava i le I le Kaisamasama. Kaisamasama. Ia o le tala ea. E le o maua lelei le mau lea. E pei lava o le tala na I le mafuaaga o le ava a. I le mafuaaga o le ava o le makimaki mai vasa. Ia, o le o si tamai mau foi ai o le omaiga lea a le keini o le tamaitai lea le afiga o le tamaloa Vailele lea sa nofo ma le Tuifiti. A. Ia, ia. Ua omai ma lana fanau ma aumai ma taumakimaki mai lava i le sami ma le vasa le ava lea i oo mai i Samoa. A. Ia. Lea la na omai ai nei, lea ua maua isi kei pe moi Vailele ma o lau ngā mau. A. Pei o i na maua ai le ava lea o le makimaki mai vasa. O le ava na omai le vaega lea ma taumafai mai a ia ia oo saogalemu mai Samoa. Ia lea e faasoa mai foi le atunuu. A, pe afai o le makimaki mai vasa. Ia, a o le uga o le iasa. Uga o le iasa. I lou tau malamalama lea pei ua pei ua toso mai foi lele i totonu i i le ava. A. I. A o lo lo tau mamaki i le uga o le iasa pei o le tala foi lele i le Malie. I le laumei. A. Ie. Lea na lea na fai atu e Malietoa ia Puleike po o le a se mai koe a o le uga lea totoe. Ie. A. Se koe sagoge le. Koe sagoge lea le totoe na e i le uga o le iasa na i lau na tau maitau a. A lea ua toso mai i le ava a. Ia lea ua aumai faalagi ai le ava. Ua faalagi ai le tasi o ava o le uga o le iasa. Ia tailo. Na o ni motuga manatu lava a o la e faafofoga mai le atunuu atonu e faasoa mai foi nisi o le au matutua. Ia aua o ava ia e masani ona tatou faalogologo i le folafola ava ua i ai, a. Ia. Ua i ai le lakasi. I le lakasi. Ia, ua i ai lupisiga, a. Ua i ai ava atugase ua mago faala. Mago faala. Ia, ua i ai le ia uga o le iasa. Ua i ai le makimaki mai vasa. Ia, ua i ai ma ava papalagi. Ua i ai ma ava papalagi. O le ava lea o le uga o le iasa, a. Ia. Faasoa mai foi le atunuu pa o lau lava lea mau ma faapea o i le vaisa o le Tuimanua, a. Na sau na laku na na logo e le auauna a le Tuimanua le Tuimanua. E i ai le laau lea e ola i tafatafa o lona vaisa, a. Fai atu lea o le Tuimanua, oe sei maliai. Ia ae alu atu le i le tama, leai e le o ola totonu o le vaisa, o lea e ola i tafatafa o le uga o le iasa. A, o lea e ola i tafatafa o le uga o le iasa i tafatafa. Ia o tala a, tala pei o i i lau lea mau i le mea na mafua ai le ava lea o le uga o le iasa. A, fai mai e le o ola i totonu o le O la e ola i autafa. I tua, a, i tua atu o uga o le iasa. Ia pei ona i lea e tau maua ai le ava lea o le o lau lea mau e le mau eseese le atunuu. Faasoa mai foi le tatou atunuu. Ae lelei le tatala o le tatou laina Kaiko faamolemole. Tatala le tatou laina e faasoa mai foi le atunuu. Faasoa mai foi le atunuu. Lau ua tatala le tatou laina Samoa le atunuu pene 3 77 15 93 le numera. Talitonu na ua manino mai lau faafofoga, ia manatua lava e talalasi Samoa, Silafia foi ia tamalii o lo o taimatalia foi lenei polokalame po Aso Lua ma le agaga faaaloalo. Ia na ua matala atu le tatou laina, manuia lau faasoa i lenei foi afiafi. Ia, lea ua i ai le tatou valaau. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Ia, soifua manuia vaivai le Malo. Talofa! Lagi ma Malo le soifua. Malo le soifua i lau. Malo. Taua. Faafetai lava. Ia, ona o le tulaga foi o lea e feagai ma galuega. Ni lava. Ia, o ita ia e lelei lava le avatu o sina sao, a o faagasolo foi le tatou polokalame i lenei vaega. Ou te fia faasoa atu i le vaega lea vaivai le Malo o le Polotu a. Ni lava. E i ai si toeaina ua malie si toeaina sole a le manaia, o lea ou te nofo lava ma le upu a le toeaina a ou alu foi e ave le mea. Pe alu au sosolo a le upu a le toeaina lea. Na i Niu Sila ua fai i lagi si toeaina fai mai, ke loa e tau a le toa. E tolu lava mea taua o lenei mea o le Polotu. O le a? Se o le faiā. Ma lua faalupega o le nuu. Ma o le isi mea, se e lauga lava le sii ia i le sii. O vai le mea lea ua i ai nei tatou. Ua sau ai lava, sau ai lava, uma loa. Ae a oo la ina faatino, fai mai loa le isi matua se ua tai umi se le lauga alii o le leaga o le mea e faatino ai le lauga. Ioe. Mea la na fai mai le faamatalaga a le toeaina la i vaivai o le Malo. Aua a, fua le ta i le tea. Malie lava. Fua lau lauga, fua au upu i le mea e faatino ai lau lauga. E le o le itula ma le afa e tu atu na fai mai, sole, se ua alu alii le itula alii pe sao ai le po o fia ai. Ae se vaai mea faatino ai le lauga. Mea la le toeaina tauaa, fua lau ta i le tea le upu a le fai e vaivai ai le Malo. Fua lou malosi. Ae iloa toe vaivai le mea la e faatino ai upu. A puupuu ma faauma aua le ala fai a fai a. Aua o le upu na e fai nai lou matua la e faatali. Aua o le mea lea e faatali ai ia ia mea umi o tatou polotu tatou vaai tai tatou vaavaai po o le a le sau lea o le a sau ai le polotu. A. E moi lava lau tala ua i le taulagi. Leaga mataulia foi tatou e pei e alu lava ae vaai ia ae mea faaagaga e mea na leaga i te i ua mamafa le sau a le polotu faaopoopo mea ia. Ia i te i na ua sau le polotu o le matuai pau lava umi le lauga ae vaai fai mai le tala a lou matua na toe tipi ese mea na toe faaopoopo. Manuia le faasoa Nofo. Faafetai Noa. Tasi ia tatou ava se i fai mulimuli aua e i ai foi le ava a Aleipata ia. Ia alofa atu Taulagi ma Ia. le Malo. Malo, Tai, malo finagalo, Taua. Faafetai. Ia, manaia foi le mea lea na aumai e Tauaa Alofi po Mataiko. Ia. I le mea le itu lea i le i Faiā. A. Ali. I Faiā foi lele pe a alu se polo i se mea. A. Ia tailo i ai i lou silafia Alofi po i le itulaga lea na aumai e pe tasi lena itu e leai na le umi le lauga. A. Ona lea iloa e e e E i ai le faiā. E i ai le faiā. A. Ma le isi itu lena e pei ona aumai foi e Kaualetoa, ia lelei lava le umi o le lauga ae tago atu o le matua tele lava o le mea la e lea e mulimuli mai tua. A, ia faapuupuu le lauga, ia na iloa foi lea e faaletonu le le mea lea e folo mai tua. Le le faatali se tatou valaau li Lofipo. Ia. Ae tatou toe talanoa i tatou ava, a. Sua le ava ae toto ona ata, a. Sua le ava ae toto lona ata. E tasi lena upu e manaia tele i le i mo folasaga ma ia aemaise foi o taimi o faafetai pe afai i le aufaigaluega ma aemaise ia faiva o tulafale ma tamalii. Oh. Ia, lea ua i ai le tatou valaau. Talofa atu ma le agaga faaaloalo. Alofa. Soifua manuia. O lologa mai au tatou polokalame. Ia, maua lelei. Talofa atu ia Saleula, Kaulaki, ia faapea foi Leulumaga, olugia le iluga o le kepo. Oi. Talofa. Ioe. O vai se ngā hui ka kore se ira ira ko le e a onga kile ma ko mea onga i e pai a ko fai. O le ma ngalo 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 ku le se keimi ia ma pe ia te. O koe ma ngalo ngalo ngati. O aku alu o whamakala ngā o alu keimi o whamakala mai ngā mea o ava. Ia. Ai le ka kala ngolo o mea o pa ono ku o mea i ku ku ia so uma ma keimi uma. Ia. O tau ala ka wane o. O wai le lau hape mai le, ke lei ka le o mai. E me oi ko po kala me oi. Mo mo le lauga o le Paulo foi ai umi ai le pe o le mea nga mo ko ke foi le. Le koko le nga mai ko. Mo mo ko lia foi o le lauga si le ko foi ka le lauga pupu. Ah. Ni. A le lauga si le ko foi ko fio le lauga upi. Ah. O le uiga o le kala. Si le ko foi ka le lauga pupu ai a goa koe. Ah. A lauga umi, ia nga o la pisi a mea nga e o mai. Ia ua, o le mea o le polo ku po o a foi sika ko ke. Sa o le, ua o isi kena o isi kaka. O le ese le kena o fo, mo le folasaga foi solo, ala ngā upu. E misi a ku, e misi a koa le, mea unga o le aso, o le, o, o, o malae, o maoka, o langi, pau a ngā mea kaua, lau, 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 pai mea foi lea pea. Vai uma logo, o pa ia la langi ma, maoka, o maku. Ia, e le kaya ko ka lau ngau mea. E le kaya ko ka, o ria le international, i luga level le international, e le tama ea. E, o le si mea pai pai aku ia. O le mea foi la ngā, pūpū ai. E mea foi mea foi le le, short and sweet, ai le anga le kai mai o, ma o, ma o, ma o. Ua o le si foi mea le ngā e mai le si foi kei. E se whakaikainga. O le oke whai ia mākou. E tau wharupenga ia, kulonga le langi o, o, i o i pule ongo mo i whare whaku. Wa foi le whio le ilua, ma le kori, ma sa la koa. Ia, kulonga le, le langi o whare koia, ia, ai, a, koko. Ia, o mea o, o, o pule. Ka ka la tau kanga mai i le mea le ko poi o ki lea. A, e a ola ka ku ma mai ko ko ke me kare ko nga a. Ia ke ua ki le ino pole ai o tau ka ua ko o ia ua le lei le. A. Ka se ti pia ka ku po kara me. A wala ma ko ko ni ku malo ma ko ia ke wala ma le la si le pia ia i ko ku po kara me. E pei o la u lea kilo kilo e. Ia. Ia. O le oki ua fai ai ka mai ola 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 ola. E pei o le nganga i la u kana ko aku ka ko po kalami se le ula ma. Tau la ke foi ma le ula ma. A ulungia. Ia. Ulungia, e pei o le mea lea na aumai nei e taua Aletoa, a, o le isi e ua ala ona puupuu le lauga ona e i ai le sootaga, a, Ioe. po o faiā, a. E ua e le maliu sau faia e o koe la fea o i se mea o ia salamuliaga. Ia. Ia o lo sau kalia mai polo ia ua kau pia ku aku. Ai ka sila via lei. O nei o whakawai usa kei kua siu whai koa. Le le nga ia koe kofi ka kupu whai leo. Mai le ko ka o mea la ka ko ki mai o mea nga vaku maka mo nia. E whai mai ro ia wan lei ki. O maku ia ka ko ka ko fo fo mai. Ia. Wa pe o so ka ka ka. Adia lava. Adia lava. E wa hoi o kei hoi o whai rau ka. Se o me hoi pe pa palo palo hoi le. Ia e nei ki ve raka ko vesi ai ma wa. Alia E lava. hau malo ale whai whai lau ai po whai polu e longo ngu mo longo i kumalo. Alia lava. Ai le wha pea raka ko ka ke vesi ai o ko ke ku ar pea ia ma ko he ai. Alia lava. E lau lau fisili. Ni. I ka ku pokala. Me o whalolonga, a umalonga whai le whalolonga ai. Wai makauria o nei se kare ti kire la ko whai te au. Ai e whai te au o kua ka kare ki whai sau ki hapore oki a. Alia. Ni. O la ure mau e kai le whai raka reko whai puka e le ke muse kau le kumalo ne o ki au la i le mene whai mai i le kumalo ne la ka mai ngi ai lunga le le lunga wai ne. Nga ka uma kai le sua whai te au alo le kapa au. Waka koe whai whalolonga isi isi whai te au. E ke au lai sao le e ke au ai la e kai lona se fingalo ka ku poka la. Wa le ti mea. Ni. A whai ngei na se maniu a la ola mo le whai au. A wa o ki koe ma le mamalu. A la ngofo ka pau i ko o mea o ka pau ka ka pau e le o koe wai se se ka pau i ku maro ma ko. A Ni. ia pera o le o la uki ki longa i o le mea sa whai mai i le ku maro. Nga nga uma le le whawhengainga ne kai kai e sau ika whai lo whalolonga i ka pau. O ke au la ia i le mea, a kaila la sina mia i le kupo kala pe po le alu la kai. A fa e kele au la i le mea lea a faapea se uma se lau faifeau ia fa fai faaaloalo ka pau i le kau ia. A ua foi o le kaikai o le sauniga o le kaikai kua lea. Ae o ku sau mamalu uma nei i le vaega le vaega lea foka maua aku kua lakou ke kusi ma lakou kofa po la e skin mulimuli ai foi nei. I lau lea kiki foi foi nuku faapea i foi nuku nei. Ka uma mai fai lo faaaloalo ai ka pau o le itumalo. Ia kai loa lau faasoa atu ka ka polokalame pe sao lea. Alo. Ia. Tai. Kai mo lou sao Ulugia. Ia. Ia alofa atu. Ia manuia le afiafi. Ia. Ia faasoifua. Ia faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Ia, se ua alofa faatalofa atu foi i le paia lasilasi o le tatou mataupu lipo. Ia alofa Konufou. Faatalofa atu foi ia te outou le tou polokalame matagofie i lenei itula o le afiafi, ae se i kope atu lou manatu manu e le i see ese le ava. Ia. E kasi lava le ava o lea ou te taofi mau ia au leaga ou te tago faapolopolo mea a lou tama. Ia leaga o lou tama, o lou tama la e iku faatasi ma o mea tau o le avaava ai tua. Aua e i ai le taua ma lou tama, e kasi lava le ava e le i taua e taumafai lou tama e faailoa i lona, ae e le mafai ona tuu atu i ai se avanoa e tuu mai ai le ava lea. O le ava sa, fai mai o le ava sa. O le o le ala lena e ala ai ona o le ava o le ava sa tusa fai mai o le ava le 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 poga le i ai ona pogapoga e na le e le igua. E le igua e le kuia foi e le vaelua foi. O ava sao la fai mai o ava la na o ava na lea na sau ma le mea na e taua fai mai o le ava ava o le ava a le ipu. Ae mai o le mafuaaga foi na e ala ai ona feteenai ia ia ava o le ava ia ava pe ana le pe a uma ona fai se folafolaga ia ma ma ava o le ava sa. Fai mai o ava na e patino ai le tagata na na lafu ma le ava i Samoa na la i ai ona pogapoga na e fai mai e le mafai e sisigi tago au au iliili. O tama la ia fai mai e fa fai mai a faapea e faala le tagata i fafo ia mautinoa ia toso mai totonu fai mai ia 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 taatia aua o isi ava fai mai e toso mai totonu i timuia a. A o ava ia fai mai e faalala ia seiloga e mamago e umia foi ia ae i ai ona pogapoga. Mea na e ala ai ona fai mai a a oo la ona faatau ava e misa se faatauga ava po se po se o se maota faatafafa o le nuu i ki ava ia. Leaga la e tilo ai ma le ava a le avaava le o le ava sa. E tau le ava na o le ava sa. O ava la na fai mai le na palu mai uka e e na le lava le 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 suaga le vaatele i aso la. Fai mai ae le lava ai la le ia ava ua ua toatele atu maka ia o ia tagata nuu eseese foi ia o tau pogopogo ia ia Samoa e kofikofi lona nuu ina ia tele ni tagata o lona nuu ina ia sua le ava. Ia ae ae pakaakia la ava ia o le mea na le fai mai e a a a talanoa i mea tau ava e e faasa la na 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 foi na talanoa nisi le ava ia o ava ia na le togi ai totonu ia e toe alu foi lava le toeaina ma ave ave atu i luga o lona fale oo a leai se mea e tootoo ai e tootoo lana ava ia pe a oo i le taimi o tootoo atu. Alo. Ia. O ava foi na o le masani na ave i le sami ave ai i'a a. Fai ava o makau lea fai le ava i ka kei fale a. Ia. Ia ngana e leaga e loa ulo o isi tagata lulu le vai ae maua mai mai o le vai ma pea koe ma kuga ma isi tama i ana fia ai ko isi tagata ma fia ai ai Samoa ua faavalevale le kokoga kako ma. Ae nga pea kako ako ponga ponga te i oo mai se taimi kako feloai le ola e faavavau. Ia, malo Ia ma le Kumufong. si ava koi ma ma le si ava faamolemole ngai o ngai o kama ma ko ngai o kuaga. Ngai o kama. O le ava la lea le nga ula kwa nge su elo ango e eva ko elanga kupe ola ku e pawa meo ke maua ngai o o le pakula i oi i o ta ula ola kulo fa uma ilo malanga i pu ava kusa la le ava fa ava le le ava nga le pe o ai soro makaka le taimi ngai a le ngi me fa yo o i pu ava nga. Ia, Io malo. ava ngai le anga i mafaufau ai a iku ka ko ava Samoa io kamala ngai e makua e sua sua ai le lolo a kākou ae manuia tele Ia, faasoasoa faafetai. lenei afiafi. Kai E mo le maua tofa faasoa. fakamali'i ma le tofa faale-Atua ia te outou. Mau pea le toovae, mau mai pea le taofi, le toe tipi a tatou oo i luga o le mauga o Sioga. Malo. Ia, ae alofa tele atu le uo e le Atua ia te outou, alofa tele atu. Ia, Malo. tofa soifua manuia le po. Ua ova le, ua ova le igoa Samoa o le sui lea. Soifua fou. Ia, Ia. ia, ua lelei. Ah, soifua. Ia, soifua. Ah, ah. Ia. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Talofa. Koa laifia. Talofa. Ia, talofa. Ia, talofa i lau Afioga o le Taulagi. Ia, ia foi le Talofa lava. Tofa ia Seleaula, ia faapea foi lau tofa o loo taimatali i le tatou polokalame mai vai a le Malo. Ia, talofa. Mai lou Ia, finagalo. talofa lava. Matagofie le faasoa. Ia lava. E ese le matagofie tele foi ia tele ia vaega taua o lenei polokalame e ese lou fia faalogologo. O lea faatoa ou alu atu le lua atu faalogologo atu i le polokalame. O le manaia ia o le aumaiga o o le motugaava foi o le motugauso foi lea nai le vasa. E sa ou faalogologo atu ai. Ia aua e pei e o le manaia ia o le aumaiga e le taulagi foi ia ma outou foi o kamalii o le tatou atunuu o lo o taumafaia lenei polokalame aua se lumanai manuia o tupulaga lalovaoa foi ia ma matai foi o lo o tausaili manu aua ia le tatou aganuu. Ia, o le e pei o tatou faasoa atu o le matagofie, ia, pei o le upu lea matua foi o le vaoiga matua le ma vaivai foi le kuifiki. Ia, le fai lana mavaega a fai a oti, a fai e oti, ia ona tanu lea ona ia. Ia, ae te i ua tanu ia ae fai mai aua ne i veleina se vao e pei ona saunoa foi ia vaivai a le Malo, fetalai vaivai a le Malo. Aua ne i velea se vao e tutupu ifo i luga o lona tugamau. Aua o mea ia a tutupu ae i luga o le tugamau, ia o mea ia tou te oma outou i Samoa saili le aiga o le tou tinā i Samoa. Ia o mea o le mavaega la lena lea taofi mau ai aiga teiga ia oo ina faataunuuina le malaga i Samoa. Ia mai o mavae le tele o aso fai mai ona maliu lea o le kuifiti. Ia fai mai ia le tala na oo ina gasia le tugamau fai mai e tutupu ai ni mea e foliga o ni atigilima. Ni laka foi faalogo ka ita ia mo ko i toeaiina foi se mea e tupu ai ni ni mea i luga o le tugamau e foliga o ni tigilima fai mai seia oo lava ina tutupu taulaulau i luga mai ua vaai atu lava pei ua foliga ifo lava ni pogaive o se tagata ola, tulou. A, se tagata. Ia, ua foliga ifo lava i le ava. Ia, fai mai la ua toe le isi aso e faapena foi ua foliga o tigilima i le vaai mai ma ua o a foi ina tutupu talaulau. Ia, fai mai lea na oo lava ina faataunuuina le mavaega a le Kuifiti, fai mai na malaga loa i e saili le aiga me o suā Saimele Aava, ia o Saulatele tele o upega o Fiti, ia ma lo latou afafine o Mulivaivao tele i Samoa. Ia mai a ua age ua fusi faatasi le ava ma le kolo. Mai ua kupa foi peni kolo mai a ko foi sumalie. Mai ua fusi faatasi la ia lea o le ava ma le kolo ia na malaga lea latou i Samoa. Mea o kagu i manua mai o ngā vaivai ai le alii o Saulaitele o upega o Fiti, mai o ngā ia o ngā lenga momoku ai le uso ma ia ma nofo e lo i ngā ia ae ia o le manaia o le tala a le faalogologo. E ese le manaia ma e ese foi le taua o le oa ma le tamaoaiga pei o le tou faasoa mai. E ese le matagofie i le i le i le o le tatou aganuu e le mafai ona galo le aganuu. Ae o le tou ae o le tou taulagalaga i mea lelei ma lo outou faaosogalu foi i le aganuu a Samoa, e ese le matagofie. Ia, e le momoli atu ai lau faafetai tele lava a vaivai o le Malo, ia pea taulagi, ia tainane foi ia Saleaula. Ia, faamalo. Oi, oi le saunoa. O Salafokulafai. Oi. Ia. Alo. Ae, ioe, malo lava le taulagalaga i mea lelei. Malo foi faafetai i le tou faasoa. Ua o matagofie le faasoa i lea po ma lea po le faalogologo atu. E aoga tele mo le tupulaga foi a le tatou atunuu. Ia ua ne i galo le tatou aganuu ma le tuua si o tatou atunuu. Leaga o mea lava ia na masani ai tatou, o mea foi ia na mafua ai ona o tailoa foi tautala, o le aganuu. Ae faafetai tele le taulagalaga, faamanuia le Atua i le tou polokalame. Faamanuia foi le Atua i lau susuga i le Taulagi, ia, mai foi a le Malo, Saleaula, le foi lea o le afioga ia Kaiko o lo o taimakalii aua le polokalame lenei po. Ia faamanuia le Atua, faasoifua ia. Ia, soifua, Salafokulafai. Mo le avanoa. Ia, le afiafi. Faasoifua. Faasoifua. Le aso lua finagalo Kofa ma Alofipo i le faasoa ulugia. Faasoa ulugia lea na aumai i le taimi lea keu ai ia susuga i faafeagaiga lea faapea na uma na keu le faafeagaiga lea au tutono ai le aso ona soo loa lea ma ma isi kamalii ma failauga ona toe oo lea i le aufaigaluega. O le aso lua finagalo i le finagalo ulugia. Faigata tele na Ona pei o tatou pei ua ave lava le faaaloalo i le aufaigaluega. O la e manaia la foi lana ia faasoa, e o manatu lelei uma ae pei e tau faapena se lagona foi lele. Ia leaga o tatou lava ia, ia pei lava ua ave moa, ua faamua lava le aufaigaluega. A uma loa le aufaigaluega, ia ona sosoo loa lea ma ma aiga ma tapaau. Pei e tau faapena, a o le faasoa ia e manaia le faasoa mo lenei afiafi. Alofa po. E manaia faasoa Ulugia e o le vaitaimi lava lenei se ua pule lava le tulafale ia i lana faasoa. Ia aua e pei o le mea lea o le o le ia manatua foi a potopoto aiga a ia e lafolafo manatu i le faiga o nei mea o faaaloalo. Ia e alu alu lava ia e maua i le mea foi lele ia lafo atu ia. O le mea ua tofa i ai ia tofa mai ai le le a tootoo tatou na. Ae pei o le mea lena ia o le tele o e moni lava le uo o le tele o sulu e maua ai pigota, a tele foi o sulu ia e maua ai ma isi mea e le manuia. E ua o le mea lena lea e tupu i mea e fai a le aiga. E moni lava ae pei lava o le aufaigaluega e faamuamua i mea uma. Ia ua pei o le itu lena lea na aumai e ulugia foi lele tau tilotilo atu i ai ona o le maitau foi lele pei ona aumai e o le toatele o le aufaigaluega. Pei o le toeitiiti mo le 30 o le aufaigaluega lea e i ai i totonu o le faalavelave. Ia e pei o le itu lea lea na tau mai e ulugia e au foi lea lona finagalo pe fai ma vavae foe se i a Koe sau ai laia. Ia koe sau ai foi lea i, ia atonu foi e matagofie i se isi itu, ia o le mea ua tele ai tatou, ia po o le a le toatele o le aufaigaluega, ia e faamuamua lava ona Malie lava. Fai faaaloaloga i le aufaigaluega, ia faatoa see mai ai foi ua silafia foi, a faapea foi lava po o le a le toatele o le aufaigaluega, ua silafia foi lava e tamalii ma failauga ia i totonu o le lea manao, ia se i uma lelei le aufaigaluega ona faatoa toe liliu mai lea o le faasoa. Manaia le finagalo foi o Safotulafai lea na aumai nei, o lea e aumai foi lele agai pei o le tala lea e pei o le tala lea na aumai e Lofipo lea e tau aumai ai le finagalo a o le Ia tala na lea na soosoo mai e e Safotulafai. Seia oo lava ina maua le upu lena i le motugautuga i uta ma ma oo atu ai i o i Vailele. Lea la pei ona maua atu nei, pei o mea na o foliga i pogaiti a. O mea na o atigiligi. Ua foliga pei o le ava. Sao ai la e. Aua o le, o le talitonuga o le motu lea i Sasae, o Tutuila, faapea o Manua lava na mafua ai le na uluai toto ai le ava. Ona e i ai le latou pine faapea, leaga pe a fika i le kala a Tagaloaalagi, a, o lona atalii lea na igoa ia Avaava o Alii, lea na faapea o le tolotolo lena e i ai le mea tau o Saua, faapea o i ina na toto ai. Le isi na o le mau la na a Tutuila latou, e, e pei e lagolago e latou le mau lea, faapea o Manua lava na uluai toto ai le ava i le ogaeleele lena e tau o Saua. Ia, o... Ia, ua, e moni foi oulua i le itu lea, ae a tatou tilotilo la i le mea lea e i ai le tolu ai ava, a, Ia. o o i Safotu, a, i gauta o Safotu lea e i ai le mea lea e tau o le tolu ai ava, a. O le, o le, o le kolu ai ava po o le Kolua ai ava. Kolua ai ava, a. O le sau o le tama lea ma ona ava. E tilotilo atu la e ola tetele mai le ava o lona uso, faapea loa ma le tama, ia, kolua atu, a, kolua atu ai ma lou ava e ola faatasi ifo ai, a, ae le o le, e le o se kolu ai ava. E le o se kolu ai ava, o le kolua. O le kolua ai ava, a. O le isi. Lua ai ava lea i Vailele, a. Ia, ua ou ke uluai ava lea i Vailele. Ia, o le a so lua finagalo i le Kasi foi la itu e tele ina na mau eseese ai le atunuu i le taimi lea e saasaa ai le ava a le, le avatu le ava, avatu lau ava i lau Afioga i le Taulagi, ave le, avatu le ipu i lau Afioga, ave le ava ia Saleaula, a, lea e saasaa ai le ava foi lele e faamanuia le ava. Ave lau ava lea le Atua. Ia, lau ava lea le Atua, o le a se lua finagalo e talanoa ai, a, kasi tatou valaau. Ia. Manu lea tatou te ava. Ia foi pei o le tala foi na i nai Faleata a. Na le saasaa i le ava a Faleata. A. Le uiga na lau. Ia, vaku foga le le uiga wa fai mai isi, e isi tagata e na fesili i le mea lea na ou faalogo ai. Po o le a mea e leai na faamanuia le ava a le tagata ma saasaa faapea lau ava lea le Atua. A, lau ava lea le Atua. Ia, manuia le tatou aso. E ua mataulia foi. Le atunuu na i nai Faleata i mo mea o Atua foi na e. Ia. O e malaga lena lea faapea e saasaa. Tusa e saasaa ia manatua foi pei o o a foi mea tau o Kama o Tafaigata lea na sau mai lana ato. Le saasaa e koe mai o aitu la e nofo mai tua na e saasaa ai le ava koe i tua e ave ma latou pe a saasaa ia lea la ua aumai le i le gagana lautele lea ua fai e pei o lea ua faamuamua saasaa i luma ae ua i ai le YouTube na ou mamata ai o le o le o i Aleipata na ou tilotilo i ai i le mea lea o le saasaa o le ava i tua ae le o luma. Foi i nai aso ia lei po o le 1930 i le ata na na fue le palagi na e fai ai le ava i nai e le o saasaa i luma la e fai lava le mea tuai lea o le saasaa i tua. A. Ia faatoa aumai lea e toeaiina inu lana ava. Ia pei o le uiga lena lea tala aua leaga e maua foi lelei le tala lea, le tala i Faleata o le tama o Tafaigata. O Tafaigata ea lea. A. Ia na sau ma lana ato mai tua e ma. O i ina lea na mafua ai o saasaa i tua le ava ona o la e faatalitali mai ona atua i tua. Na e saasaa i tua le ava, ia lea la ua oo i le taimi lenei, ia pei o lea ua faaaoga o le Atua Soifua, i luga ma lalo nei lea ua saasaa i luma. Aua o le isi, o le isi mau le ia, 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 faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. A koe koe afio o koe mai ulugia faamatala e mea lena. Talofa Sua. Tauona silafia e Vaivai Maua mea. Lau kou sa he kolu. Kasi lea. Afioga i le matua taulagi o lo o feagai ma le Ai. ma le leitio o lo o faasoa. Alofa lau O afioga. le mea lea ou tau O ai le tonu le le pe se manga faapea faapea o le fiki na maliu pe oti pe a o le tuga o le fiki tupu ifo ai le laau. Ia, o le isi mau na pei o lea na aumai o fai mai o le tui fiki. Ia, o le isi mau o le tama o Suasami Aava lea na, na, na maliu ae tupu ane ai laau i lona fanua. A la Mapusua, pe o mauga e lua lea. E mautinoa la e e fia taumafa tatou i le laau a le tumau o le fiki. O le atalii o le tui fiki, o avaava o alii. Ia, ua pei o le mau lava ia lea e manaia le faamatalaga mai o ia tofa ia Poli Taulagi. Pei o tala ia pei e mafua i Vailele o. Malie lava. Aua e le isi mau mai le faapea, e le o le ava ia na i o le sa ai foi le mafuie. Le iku, ia. E le kala nga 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 le foi mo le afi me uma nga nga foi mo me le ava nga. Ni. I fa nga o le a sa foi nga mafuie. Ni. Ia o le isi mau nga fa. Ai a foi la o le uso ma le lakou fafine lea na ua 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 kupu foi mea ia lea na taua i le sala foi lea a Kofa lea na feausi mai sa. Ia o moku la ia o le mea kaulia na oo mai lava tegi latou ia i le mea na alu atu ai ma le avo. I Vailele. I Vailele. Ia, e leai la se isi vagana e la le o la o ia i Vailele la tupuaga o le o le laau foi. Ia, a faapea la e tautio foi pei o tala faamauga lea na tau maua mai lea na faamatala mai. Ia, ua pei i ai sao ai le tala na atu o le o le maka i saua a. A faapea o le atalii o le kui o le kui maua po o le Tagaloaalagi foi. Ai pe tele le ula vale gana faapea kulou ava ina fai pe kupu foi le laau. Ia, ona o lola ia o le ui lea fai kupu e o e a foi aki le laau le ava. Ona langa mo le le faapea aki aki gana o sa ua foi le maka o ka foi le sa. Ia e fai a le galuega e ao ao fai au le gana mo e ma ma e upu le makasaua. O galuega sa fai foi le ngai ki gale le po foi le ua ua malu e fai a le galuega. Ah, mo e la foi foi kau ngā o. Ia pa pela lava ngā le ngā li ngā foi le ava. A ko inga foi o kangaloa langi ma ma pava o. Pava. Ia a kasi foi ngā wala mo e le ava la ko i. Ngā Mo e a foi. Ia ko ko ngā ia pio i ai i vai le le. E le ko mo se be ko le ia ki ki ia kusa ma le papalanga o kala ko. Ia wa o le ku ngā mau sua sa mea o ku ai ku e la ia a ku pa fai mal fa ku e. A ve la uma o lo e o pe au sa mo. Ia la. E o ngā kupu a e paula mea ngā kupu. O mai loa moku le ava. Ua ese le mea ngo ia ia ka mai le uso. Ia ka ungu sa ia kenge la ko e i Vailele. I Vailele. Odi. I fai mai mo pe o ka ue. Ua ka ue mo ma le. Ma le si ngo o le la foi ngo le fi ngo ka foi. O kui kui. Ia. Ia, le a kui kui le ngā ko ko. Ia, ia ngā ba ko ko ia mo foi o fi ba. Ia, o ia ma rua inga ngā ma o le o le upu ia. Si ngo ngā fa ngo kui kui o le inga. Ia. Adi da. E pe ma wa ma e ma pa ngā pa sa wa ko o ke ka ia ma ko o. Ka u kui o i mui fa mo pe o ngā kui foi le pa ngā le ka o ka la. O wa o ia ko ia ko po kui fiki ngā ku pa ngā me. O le o le si ma vole pa pele upulenga pa mau mai ngā le e ka la a ko o le pule pa kangisia la usa pa ngoto. Ia. Ia, ai pa pa pe ngā mau i le pa la le ka ka ngoi ba so le kia. Ia. Ia. E ngā ua alu alu ma la ma pa piu pa ko le ai e le ba ia ko sa ko sa sa i mis ka kai. A kau mai lo le ko inga ngā ka ko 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 inga ru i e bai. E ba ko ko inga o yo makua. Ia. Ai mai sa we o ma. Ma le ri la fa o le o piki piki o ko me ma kamala o lau. Ia. E o ko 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 e ma ma me pa ma ai muri muri ko ma la ko piki o ka ma o pa pa le ai. Ia. Ko pa le ai. Ia. Ia. Pa u la ma o e pa u me fa ko ka ngo ke ka penga le fa le ma. Me ma pa penga pa ngo pa muri ngai pa. Ia. Ia ngā la ngā va kulo ia i ka we pa pe o so la kuele mo ia ka wa ia va ka wa o o sa o ngo pa. Ia. Ia o ngā la e sa va pa ko sa ro ia mo kwa ngo ngo kwa va. Ia ngā la pa ma ka ki sia la u se va ia mo ko ngai pa ngo. Ia pa pa la ngā we mo le fi. O va kwa ko pe a ku ku ma ia ngā ngo e ku ku pi la ui. I. Ia va ku lo le ka ia la ka ku ko ko pa kai mo. Ia. Mo ngā ngā e mare paipa ngā po mo ku mare pa ia so so la mala ko i. Sa mo. Ia kuri pa kuri mai ai. Ia ho i le le kui fiki mala ku. Ia. Ia wa pa pe uiska lo le uvea. Ia. Ia ngā la ku ia liu ma liu ngā au lisi kama wa pe ngā se wa kwa la pe wa ia ngā liu wa muri muri ia a ua ma kengi mal pa ia ka ui ko. Ia ia ngā ke le ngo we wa fia ko ma la uri ia i i bai lo pa me hure o la ko ngo pa. I. A pa pes ko ngo a fia ia la kali mau mai o. Ia. Malie. A kala ma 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 ia pi o se ngā. Hello. Kai. Kai ia le pa pe pa ia po. Kai mo lo fingalo sua. Kwa ka ka pe mo ia la. Ia, o le fa ku mo sua. Ia. Fifo ia. Ia va. A se fo. A se fo. A se fo. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Talofa. Talofa atu. Ia, ua toe alu le tatou valaau lea le. Ae foi le mea lea na taua e Mapusua, a. I le i le pa lea lea na fau foi lele gagailoa mai lava e le e le moo tolotolo tau i le avaava o lea ua sao le fauga o le pa. A, ia lea na faapea na matua gogoto vaa ina ua toe taumafai lava lea e toe aumai le pa i Samoa lea na aumai lava ma le teine ma ona tuagane lea na aumai lava na oo lava le pa i pei lava oe Fualalo lea na lea na lea na oo i ai le pa alii. Ko oo le pa i le mea na sau ai. Ia o Fualalo le mea na aumai ai le pa a le vaega. Ia ua i ai le isi tala i le, i le mea lea na taua e Lofipo i le, i le tama lea o Tafaigata ma lona ato lea na sau mai, a, lea na faapea o, o le mea o le ava o le tama ave i tua. A o le isi mau e leai na saasaa le ava foi lea tai pei o le mea lea na aumai e Mapusua. Ona o le alofisa lea a Pava ma Tagalolagi, a, lea na poilua ai vaeane foi Samoa le atalii o O Pava. Tama lea e fai atu lava le alofi ae sau lava faalavelave lea, saasaa foi lea o le ava e toe sosoo ai. A, le tala masani. Faapea tasi lena mau e leai ona ona faaaoga le mea lea e avatu loa le ava taumafa ia ona saasaa lea o le ava ae ia ia saunoa. O le isi foi ava saasaa na ou tauagi ai foi faapea o le o le ava a Vailoa i Palauli. I le latou feiloaiga ma le alii lea o vave lea na o ma Salevao. Ah. Ia. Ia, lea na avatu fai lea o le ava na aumai lea o le ava vave ae nofo vave ma saasaa i le ato. Ae fesili mai Palauli, sole, o le a lau mea na o lea saasaa e tau faana lau tama lea e tagi. Tau faaoga Salevao ia moe ae tagi. O, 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 o isi ngā tusitusiga la ke vaai ai. Ah. Ia o tala e fai foi lele ai ai ia te au ia le ava saasaa. Ni. I pe a tatou manao la foi lele aumai Faakerisiano. Faakerisiano i le ku faakerisiano a. Ni. Pei e o se ia mai kau foi e e e omai le lotu, taunuu mai le lotu i Samoa. Ua leva ona iloa e tagata Samoa le Atua. Ni. Ioe. Ae pei sa tapuai pei o pei o mea ia sa tapuai ua pei o mea ia sa tapuai ai e faia latou feiloaiga foi e fai le latou ava. Ni. Ia pei i lau na tilotilo foi lele i le ava saasaa. Na e muamua saasaa Ia. o le tusa o le latou faaaloalo faapea ia ave mua le Atua. Ah. Ia na saasaa loa lea ma fai lea na aumai lava lea i tatou taimi, ia lau ava lea le Atua, faafetai o lea ua tau i manu le faamoemoe, o lea ua taunuu i fanua le faigamalaga sa tuu atu i luma. Ia, pe tua magia, ia a lea ua feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ia, e pei e tau faapena foi lele i le mea e ala ai ona saasaa le ava. Ua sao lelei lau saunoaga le Afioga i le Taulagi. Ah. E pei a tatou toe saasaa le ava ma o tatou mafaufau agai i mea ia i mea faanuu ia na, a, tai pei o le ato aitu lea a le tama lea na sau ma ia. Ia ma le mea lea na toe sosoo ai le tino. Ae ou te ioe i lou finagalo e taunuu mai lava le talalelei ua ua leva ona itea lau fanua o Samoa e, a, pe a fua i le, pe a fua i le mavae, i le suegamalo a Malietoa ma, ma Sua ia Gafanua. A, e manatua lea o aku e fai mai Gafanua, ia oe tali i lagi se ao o lou Malo. O i ina la tatou te iloa ai, ua leva ona iloa e lo tatou atunuu ia, ia ae le i faapea ua matua Pe a tatau loa la ona saasaa la ta ava o ta mafaufau loa i le i le mavaega na a Gafanua ia Malietoa. A, ae ua ta mafaufau fua i le i le aualii ia na saasaa muamua latou ava. Alii Lufupo. Ae faso, o tou o le o le suafa lea o o Suasami Avaava. Sa koe ua lona uiga o le tala lea e lea na maua ai le suafa lea Suasami Avaava. Ah. Ia. Tala lea lea sau ai Vailele. E foi le isi mau i le, e foi le isi tala lea ou te tilotilo ki ai o le mafuaaga na mafua ai ona ona foi ona aami ava ma tapui nofoaga. E pei o le tala foi lele i le alii o Tagaloaui ma ma lona toaloa ia Hinalemalama lea e i ai lona le toafine foi o le tama o Sasaumalu. E i ai le tama o Lefagaoga. E o le kalaga lea na mafua ai ona ona aami ava ma tapui nofoaga ua meet up. Manatua foi ua laga mo le igoa o le tama lea o le Suā Sami Avaava ona ua alu le malaga foi lele ua inu niu ae ae fai atu teine. A, ia ifo ia faatutumu ia ia niu i utu le sami faatutumu niu o le vai na o le o le vai na o le fofo o le Tuifiti. A, ia atuna i oe le le o se gasegase o le fia faiava o le alii le le na i King Samoa. Na maua ai le igoa o le tama lea o Suā Sami Suā Sami Ava. A. Mo la. Ke loa lea ua ua o le tatou taimi Lofipo. Lea ua ua fetaui ma le tatou taimi o le tatou faasoa. A. E lafo atu ia ke faauma maia le tatou faasoa i lenei afiafi. Malo foi lava le faasoa i lau Lau Afioga i le Taulagi, ia, faapea foi lau fetalaiga le Moega, e o lo o makalii i le tatou polokalame i Niu Sila. E momoli atu le agaga faafetai i le tatou atunuu i le faasoa mai. O foi nisi e le i maua mai se avanoa aua le tatou faasoa i lenei afiafi, ia, e faamalulu atu e tele lava le taimi. Ae o le a foi sa outou faafofoga i se se finagalo o le taulagi faapea foi se faautautala ia Leulumoega ma sou manatu, ia, malu ave i fale. Ia foi o upu foi a le fealii, masani ona fai i le tatou polokalame. A i ai se aoga ma taua, faaaoga. A i ai foi se, afai e le aoga, ia faatafea e le auau. Tatou polokalame, ia, e le o matou o ni faiaoga, o tatou polokalame, o le faasoa mai o outou finagalo, finagalo o taulagi ma se faautautaga ia Leulumoega ma sou manatu, ia o tatou lena. Ae mo le taimi nei, tatou feiloai i le vaiaso fou pe a talosia i loto soifua ma lo tatou ola. Ia manuia malologa o le afiafi. Ia faasoifua ia Samoa. Ia. Soifua. Ah, soifua le po. Soifua le po.